An sitwasyon nga nahalasangkay, ayaw panluya. Kay haluyoton ka kurian, may-ada ka upayan. Bisan po makuri it amon sitwasyon yana, nagkakamay-ada la gihap namon hin kusog pagpadayon para hit amon mga pamilya, para hit amon mga anak, ngan para hit mulupyo hit Eastern Samar. Nagtitikang na kami hit pag-abat hit kabutlaw ngan kamingaw, lalo na po yana nga panahon hit Kapaskuhan. Masulod na naman po ak ngadto hit isolation ward. Mag-i-spend kami hit amon Pasko, hit amon New Year hirayo it amon mga pamilya. Hala na, sangkay ka daw, igpaambat an imo gugma, magkaurusa. Kay yana in Pasko na, pagburublig ngan tumuo, aton Diyos ka makagarahom. Sugad nag-aanak, kuan, hunahuna di na kami magkakabubuhi hadto nga kusog nga bagyo. Urog na han kulop nga pannusog. Makabibidok ga. Kawara naman an ginhuhunahuna nga maiistaran. Pati an mga gamit, wash out. Damo na gamit nga nagkawawara. Pero waray it iba it nagabay ha aton. Chat ha bawbaw. Iya an aton paglaom. Ano may kukuan yana nga, ini nga pandemic, tapos sinabayan han bagyo han kuan, Ambo. Diri gud kami pagkuri hin ura-ura han kuan. Naibalikan kalubian, kay siya man la basta minaasahan an panginabuhi. Bisan it inabot hin bagyo nga makusog, bisan it inabot hin kanang COVID-19, it ak sinisiring, ay kit susuko, pagsikap la kit hin, nalinguha la kit hin aton kuan nga kuan, bisan kumita hin kahit papaano guti la nga halaga. Pakasisidman nga gin-aagian an kabuwason nga waray kasiguraduhan, in yana nga at gin-aagian may kalipayan nga matatagam ta man tanggala. Iton giawa-awa kay an Pasko in pagburubligan. Hala na, hala na, sangkay ka daw, sangkay ka daw, ipaabat an imo gugma, magkaurusa. Kay yana in Pasko na, pagburublig ngan tumuo, ha aton Diyos nga makagarahom. Kay hiya an aton paglaom. Risky liwat it nga amon kabutangan. Kay bisan mauuran, basta time na hin panhatag. Every Monday, rain or shine, iton. Danay nagsusugbo ha tubigan. Labi na ngadto it may uma kay ngadto ha may bukid. Kay kairo it kabataan when it comes to learning, kay ano, ha ira balay, di man gud sapat it parent nga makakapag-assist ha ira, makakapagtutdo nga may input ha ira kabataan, it ira mga hunahuna. Hala na, sangkay ka daw, igpaambat an imo gugma, pagkaurusa. Kay yana in Pasko na, pagburublig ngan tumuo, aton Diyos nga makagarahom. Kay hiya an aton paglaom. Yana nga Kapaskuhan, di kunta hingalintad nga hikita in magburugto la han tinikangan. Diri mabido, magin positibo, kay Pinoy kita ngan diri la kita dayon nasuko. An Pasko in simbolo hin pagpasaylo, pagkarawat ngan pagpasalamat han grasya nga hatag han Ginoo. Nga luyo hit kakurian, iya kita in binuligan, waray pagruhaduha ngan kita in nanisalba. Hala na, hala na, sangkay ka daw, sangkay ka daw, igpaambat an imo gugma, pagkaurusa. Kay yana in Pasko na, pagburublig ngan tumuo, gihap nga aton activity, which is the Christmas Village, was designed to give us hope despite of this unpleasant detour, which we called the new normal. The world may stood still for a moment, pero padayon kita nga magseselebrar hit aton Kapaskuhan, dara nga damo it aton dapat pa ipagpasalamat hit aton Makagarahom. Yana nga Kapaskuhan, waray naton sadang buhaton, kundi an makusog, tinuod, sinsero nga pagpapasalamat hit aton Makagarahom nga Jesu-Cristo. Kay hiya ngan hiya gud la an nagtalwas ha aton hini nga naglabay nga tuig. Siguro sa lahat ng pagkakataon na merong trials and challenges sa atin, hindi lamang po sa ating pamilya, hindi lamang po sa ating komunidad, we are Easter people, we are full of hope. Ang pag-asa po ay hindi pwedeng mawala para sa atin. Iton Pasko aada hit aton mga kasingkasing. Iton Pasko aada hit aton pagpaabat hit paghigugma. An pag-aro hin pasaylo, sugad man han paghatag hin pasaylo ngadto han aton mga igkasitawo. Ihatag ta yana an aton panahon han pagpadig-on ngan pagpakusog han gugma. Iton kakurian hit tawo, actually, permi la it hiya presente. Importante liwat it aton pagkaurusa pinaagi pag-ato hini nga pandemya. Kakab-ot ta la ini pinaagi hiton aton pagtuo hit aton Makagarahom nga Dios. Hala na, sangkay ka na, ipahaba an imo gugma, pagkaurusa. Kay yana in Pasko na, pagburublig ngan tumuo, aton Dios nga Makagarahom. Kay hiya an aton paglaom. Kahit po mayroong pandemic, we have the reason to celebrate Christmas because Christ brings us hope. Christ brings us the joy of experiencing the unconditional love of God to each one of us. Hindi tayo magpapahadlang sa mga problema nga dala sa COVID-19. An Ginoo an aton paglaom. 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 Nga Pasko.